Cara bikin keyboard yang tadinya berisik jadi lebih kalem kayak gini. Di konten kemarin banyak tuh yang bilang di komen bahwasannya kalau pakai mechanical keyboard itu berisik dan mungkin bisa mengganggu rekan kerja yang lain. Tapi sebenarnya kalian bisa custom suaranya juga sesuai keinginan kalian. Menurut gua salah satu yang berpengaruh besar di suara mechanical keyboard itu adalah switchnya. Kalian bisa pilih sendiri warna dan profilnya. Ada tactile, linear, dan clicky. Warnanya banyak, ada biru, merah, putih, kuning, hitam, dan lain-lain. Yang suaranya lebih kalem itu biasanya profile linear. Sama nih yang bakal kita pakai kali ini juga, yaitu Jewik Linear Black. Gimana? Dengan perubahan kecil aja menurut gue keyboard yang 500 ribuan udah ya cukup oke lah suaranya. Kalian suka yang mana? Coba komen ya.